ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apasa ti serye tayo ita alawas anapauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Papanam ka di manan, kanayon ka na arumwar. Anya ti kayat mo asawan. Bambantayan ka. Adamat ni Eva a caregiver mo. Adamat ni Salud a katulong. Linamag ko no papanam. Nagaduntin sumpat mo. Masapol ka di pa'y nga ibagak ti papanak. Jack lakit di kayat ti may kulkulong dito eh. Lipata mo ti dinamag ko. Nagdamag aklang. Mas daawak no apay paylaang adamagam. Di ka lang arudan makakunail di taidnam. Di tamlatan manipod nagsakit ka. At dalang arudan inalak a doktor mo. Uray kastoy ko taadamat dagiti talkak ang mga sikaso iti negosyo. Di mo mat ngamin amo. Agsursuro akton, tapno amok ton. Kunak ngamin nga agsursuro kapay idi nga mandi kamat. Agawid siguro ni Eva nga anak ta ita. Itansamot ti day off na ijay dakkel abalay. Parang saan da binaliwan ti day off na. Nasingpot ni Eva nga anak ta. Imbag, tadanastra kan na at trabaho iti asidag. Huwag nga rod bakit. Barang makaurnong iti pagadal na. Makaurnong lakit de, taidulin na mo ti sweldo na. Nasingpat ni Steve. Ang MJ asawa na kano, ti saan anasaya at ti kababalin na. Sapay ko mga rod, tadi natangsitan ti anak ta. Uray sumanao, basta dinalakit disaktan ti anak ta. Napigsa ka di pa'y tilaklakayan nga asawam? Adalat ta iti idana. Masapol at tulungan ni Eva numapan iti siya. Nagkuring arod tintad ko nga ilalaok mo iti kanan na tapno inot nga kapsot. Siguro. Sakbay nga ikak iti kanan na. Papanawag pa'y ni Eva a caregiver na. Rumbang lang. Sana rumbang nga maamuan da nga da ilalaok mo iti kanan na. Wen narigat no maamuan da nga da ilalaok ko iti kanan na. Nagbalik ita amang pukaw iti asawam. Duwatan nga numar iti negosyo na. Wen imbagkan ka tamo mga imanihar ti negosyo na. Syakit saan? Kumusta ni Manong ay aywanam, Eva? Nakaturog. Iso arim mo arak iti kwarto na, ma'am. Kasta ka di. Kaya't ko kumaama ka sarita. Nakaturog mat gayam. Agdardaras kayo ka di, ma'am. Mabalin nyo mat akasarita inton makariing. Anyapay ngay no di kasta. Ni ka di brehida ti mga asikaso iti dadduma ang negosyo da? Nangag kumuti saritaan da. Adi nakanoam mo ti mga manihar, ma'am. Apay nga rod akanayon arumwar. Jak amo, ma'am. Pasaray rabiin no sumangpot. Kasta ka di. Imbes nga iso ti mga sikaso kan ni Manong. Saan mat? Taitalagnakan ka. Katawan mo trabaho na. Ada kayo matgayam, ma'am. Nasaya ata si Mangpot kan manipod tiyandaan. Ada ka di pa aramid yo, ma'am. Kaya't ko laang amaamuan no ammom ti papapanan ni Brehida. Ha? Kwa ma'am. Daytay, Kaslada mom. Babalin ka di amamuan? ay, diyak kaya ti makabasol, ma'am. Da kayo latan ti mang takwat no papapanan na. Talaga akasta ti aramidak. Masapol ang maamuak no anya dagi ti aramid na. Di namot aramidan ti pagrebangan na iti asawa na. Anya iti aramidan nyo no matakwatan nyo nga da aramid na, ma'am. Saan ko pa'y maibaga ita? Nga magbayad iti nangina no adamati nga aramid na. Anda ka di matlang o manay abalon ta ama panidis sugalan? Basit tinaalak a kwarta ka ni Steve. Kasla dumlaw samat. No kanayon ko nga alaan ti kwarta iti pagiduldulinan na. Masapula si Ribam tilaklakayan ng asawam.
Di mo'y palubos nga imutan na kay ti kwarta. Iso anak asawa ken kuana uray lakayan, gapo iti kwarta. Isu nga road nga aramatem ti utek mo. Tapno maalam ti kwarta nga adda iti balay da. Di kagdanag, makaala ak tumanan iti kwarta na. Rumbang lang. Ala, ikan ka pa iti ikabil mo iti kanan na. Tapno adda ako mapsot. Nabilbilag ka diti itad mo, ngam jay sigon? Isumat lang. Ngamnay na yun ang lang ti ikabil mo iti inuman na. Ibatim na itatry nga ayan ti kanan ni Steve. Tani Eva ti mangipan. Inka basit ijay. Sa dino nga ijay, ma'am? Inkaya ba ni Eva ta umay ditoy? Di ka makaawat? Nalipatan nyo ka di a day off na ita, ma'am? Basta pumanaw ka pa ditoy. Uray siyak ti mangipan iti kanan na. Ala, panaw! Ay, uwan, ma'am. Pumanaw akon. Agawa ak abukbukan ti danom na iti agas a pulbos. Salud! Agsubli ka ditoy! Ha? Ay, kunayo mo ta pumanawak, ma'am. Ay na, jak pala nakadayo. Inayabandak manan. Nagbabawi ak nga ro, tadaramidag. Ala, inkan ipanti ka na ni Steve. Ay, sige, ma'am. Ipankon. Ayal kalina brida kan Eva. Day off ni Eva, sir. Adamot ijay kusina ni Ma'am Brida. Nabayag basita na sana simrak di ti kwarto na dya brida. Ijay mo't may sabakan ti akwarto ti pagturturugan na, sir. Kanayon ka di pa'y arumwar. Uwan, sir. Di na pa'y ayaban di doktoryo. Nabayag basitan asaan nga imay ti doktoryo. Saan ka di nga imay ti kabsat ko ditoy? Imay idin, ngam nakaturog kayo, sir. Adda nangawag kan kwa na, iso nagawid. Ngam umay to kanumanan. No umay pa'y. Ringanak no nakatulog ka, tada pagsarita mi. Matumpal, sir. Mabalin ka di amapan ka pa iji tiyendaan. Sakbay nga agsubli ka iji dakkel abalay, anak ko. Wala nang. Anya ka diti ipagatang yo. Basit laang batkit di, anak. Dagiti laang masapsapol diti kusina. Adda ngamin aramidag. Wala nang. Adamot lagatangak. Sakbay amapan na ka iti dakkel abalay. Nasaya at nga road tapno saan akon amapan. Isupay ti maaramidak dito'y balay. A grocery ak nga rod. Tapno mabayag basit asaan kayo amapan ije tiyandaan. Inton sumaron no a day off ko, gumatangak tumanan. Basit laang mati ipakatang ko. Ornungam ket diti sweldo, tapno ada pagtuloy mo nga agadal ako nam. Saan ko mat agastusan amin, nanang? Mangibati aklat tamot Ni. Ni mat mambrihida day chay. Kat, darling mat ti awag da iti tunggal may sa iti kadwana. Kayat ka di asawan da ito Aluklukwen ni ma'am ni sir. Ni, ti malaw dito Ay, nakita na. Ha? Nagsubli? Awan tinakitam, ha? Agsao ka laang may papan itinakitam, tapiwag tangiwat mo. Uwan, ma'am. Awan tinakitak. Nasayaat. Tano saan? Pagbabawyam ti aramidag kan kano agkanta ka. Ay, nakaululi magkamarit anak ko. Anda ka di parikaut. Watatang. Iti ipapan ko iji tiyandaan. Nakitak ni Ma'am Brihida. Adda kakibkibin na asabali a lalaki. Nagalasan ti ugali ti asawa ti amom. Lipliputan na ti asawa na. Isumit lagayam akanayon arumwar. Saan anasaya at akababaling ti babae. Ti makirelasyon iti sa balay. Kabayatan aday tawi kat adaan pa'y iti asawa. Uray pa'y masakit ti asawa na. Tatang, ibagak nga taday to'y kinisay. Ay,
Jack amaw anak. Ada kan bangan ni sir amang amaw. Anam, amangan no adda made nga itdan na. Aguli makakadilatan, tatang. Aguray kapay anak. Urayam ti umno agundaway kan umno apanawan. Kaano day taagundaway kan panawan, tatang. Awan ka di pa ni Eva. Dandani siguro itan, sir. Medyo narigat sa tilugan iti barangay da. Basta ka di. Ni Davy, awan ka di pa Awan pa'y mo't, sir. Amang ano, adamot pa ka kumikuman na. Iso asan ang nakaumay. Ken ni Brihida. Awan mo't, sir. Nakitak arimwar itay. Oresan ko man asumang sangpet. Ibagayo kan kwa na day taa, sir. Saan mat nga ron nga umay diti kwarto? Imbag ta nakasangpot kan. No sumangpot ni Brihida, ibagam nga da importante nga ibagak. Amang ano kadwa naman ng Jay. Ay, Jay gayam na, sir. Sino agayem na? Ada ka di rumbang ama amuak. Ay, awan, sir. Naigalis lang ang tidilak. Ay, pangaasiyo. Saan nyo nga ibagbagakin ni Ma'am Timbagak, sir? Imbagam? Ada ka di imbagam? Di ka maawatan. Kuha, sir. Naigalis at talaga tidilak. Awan ti kayat ko asawan. Inikali ta salas ta oraya masamangpot ni Davy. Ada pagsasaritaan tayo. Wan, sir. Ngam, anya ka diti pagsasaritaan tayo. Orayan talangan as mangpot ti kapsat ko. Adaman pagsiddaawak idiawan ka. Anya day jay manang. Idi mapan ko kumaitad ti kanan ni sir. Imbaga ni Ma'am Brihida amapan kaayaban. Tasika kano ti mapan mangipan. Imposible adin amo a day off ko, manang. Idi imbaga ka day off mo. Imbaga na po manawak. Taiso ti mangipan. Ngamjak pa'y nakaadayo. Inawagan nakmatlaang. Tasyak matlaang kano ti mapan mangipan. Saan nga tangad da inaramid na? Iso at pinapanaw na ka. Ay, jak mauawatan na dya tao, Eva. Kasla pagduado-an titigtignay na. Talaga pagduadoan manang. Nakitak pa nga adda kadwa na... Kadwa na nga niya. Kuha. Awan manang. Ay, anya ka din ti sasawa. Saan ka nga agbutang kanya? Mapagtalkanak a tao. Impagtada kayon, ma'am. Padpadaanan na kayo ni sir. Ada ka di imbaga na? At dalakit di bagana kada kayo, ma'am. Mabalin nyo kanula taariingan na nakaturog. Sige, salod. Mapanak iji kwarto na. Ay, inakmat ibaga ka ni Eva nga da kayon. Taday tatibilin ni sir. Ada nga ta ibaga na, tamasapul adwa kami ka ni Eva. At dalakit di, ma'am. Inakpay nga rod ayaban ni Eva. O sige, ibagam nga orayak iji kwarto ni Manong. Uwan, ma'am. Warik na ka nakapsot akon. Mangayab ka kumay ti abogado para ti maudi a testament ko. Saan ko maati last will and testament mo ti unaem? Ipan ka iti doktor. Kurati doktor, ngay nayaban ni Brihida at tumarak amin ngayon reseta na. Sir, ma'am, saan nga ta amay mayat? No ipantayo ni Sir iti ospital, ngam ti ag-agasan ti doktor nga ayaban ni Ma'am Brihida. Awan ka di ti panagtalak mo iti doktor ngay nayaban ni Brihida. Nasao ngamin ni Manang Salud. A pinapanaw na kano ni Manang Salud, idi umay naiyag ti kaninyo, sir. Anya ti kayat mo asawan. Di ka maawatan. Idi ti malikod ni Manang Salud a pumanaw. Inayaban na kanumat laang, ma'am.
imbaon na amang ipan iti kanan nyo, sir. Apay a pinapanaw na sana mo't inayaban. San nga ta nga da inaramid na iti kanek. Anyapay dagiti sumaruno a mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo ita alawas a napaulwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, masakit ni Steve. Tada ilalaok ni Brigida nga asawa na iti kankanan na ang makadadaal iti salunat. Naanos, kan nasingpet ni Eva ang mga asikaso kan Steve. Iti may sang aldaw, nakita ni Eva nga adda kakibin ni Brigida a lalaki, ijay tsindaan. Idi agsasarita da Davy, Steve, kan Eva, na ibaga ni Eva, ti imbaga ni Salud. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo ita alawas a napauluhan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan ba? Idi ti malikod ni Manang Salud ang pumanaw, inayaban na kanuma laang, sana imbaon amang ipan iti kanan ni sir, ma'am. Apay a pinapanaw na sana mo't inayaban. San nga ta nga da inaramid da iti kanek. Adan samot milagro ang mapaspasamak. Eva, ipantan ni Manong iti ospital, itamat lang. Sige ma'am, inak ibaga iti driver, taumay natulungan ni sir. Juan, darasam, tawan pa'y ni Brigida. Pasaray rabiin no sumangpet ni Ma'am Brigida, ma'am. Di tayo laam mo, no kalat ang makalagi pa sumangpat. In kay nga rudan ayaban timang tulong kanyak tapno makapantayon. Anyati ko na ti doktor, ma'am. Gusto ka nung amin a vital signs na. Mas daaw da no apay ang nakapsot. Inalaan da iti dara, kat impan da iti laboratory. Masapul asaan ko mga umay dito ni Ma'am Brigida. Day tati ibilin ko kadag iti mga asikaso ka ni Manong dito ospital. Kasanungay no ipilit na ti umay dito ospital, ma'am. Ibilin ko adida agpastrak iti sabali a tao diti private room. Dua talaang. Nasaya at no kasta, ma'am. Awan pa iti bagbagam ka ni Brigida, no agdamag may papaniti da ito'y, ha? Un, ma'am. Kabuteng ko ni Ma'am Brigida. Ada ka ti basol mo kan ko na, takabutang mo. Ma'am. Adda nakita ka lalaki akakinkinibin na ijitsandaan. Ngampang nga asiyo ta saan nyo nga ibagbaga. Apay ang nakakandado ti kwarto ni Steve. Asino ti nangikandado? Ni Ma'am Davy, ma'am. Ayan ni Eva. Apay nga awan dito eh. Inkuyog mo't ni Ma'am Davy, ma'am. Diyak amo ano nang ipanandakan ni sir. Taman nakibiyang dayjay nga ingrata. Uray in panaw na, no di na kumainkandado ti kwarto ni Steve. Diyak makastrak. Saan ka diya sa bali ti kwarto yaw, ma'am? Ada ko maalaag iti kwarto ni Steve. Mangala kayo ka di iti kwartana, ma'am? Ay, damagon yung tukan kwa na. Ano umay, ma'am? Inyawid na nga ta ti asawak. Anya ti panggap na nangiyawid ka ni Steve. Saan ko amasong batan day ta sa ludsudyo, ma'am? Apay kag sapot na kita kiday mo. Intakit din ni Jisugalan. Kasano ko maamapanta? Kat inkandado dayjay a Devi ti kwarto ni Steve. Yung kag-withdraw tapno da pakisugal ta. Nabati di kwarto ti bank book. Anya, apay ngayon batim. Danga kakit di Amok nga ron. Manakibiyang tumat dayjay nga ingrata. Okay, ayan tay inutil nga asawam. Diyak mo, no iniyawid na, wano nang ipanan na.
Awan ammo day dya katulong. No sardengam ti mailalaok iti kanan na. Kada posibilidad na apumigsamanan. Kasta ka di? Kasano nga ruditan? Anya ti resulta ti laboratory, ma'am. Adda kano toksing iti bagina. Nakapangan iti makapadadaol iti salunat. Nakaalaan na ngay kadagita, ma'am. Mabalin ang nailaok iti inuman kan kanina. Ngambasit kanula ang tinailalaok. Iso ka di nga ininot ang nagkapsot ni sir. Nalabit. Ngam ko na ti doktor nga ikagumaan da adalusan ti sabidong iti bagina. Sapay kumata umimbag ni sir, ma'am. Saan mo pa nga ibagbaga iti asino man ti resulta ti amin? Wen, ma'am. Adda amak ko kin ni Ma'am Brigida. Nauyong ngamin. Idi pa'y laang nga awan panagtalag ko iti dayjay a babae. Nakaumay ka, Mat. Kumusta ni Sir? Awan ka din ni Ma'am Brigida, manang. Kapampanaw na. Masurong, tadi na malukatan ti kwarto ni Sir. Intad da kanyak titulbak. Tamapanak mangala iti arwatan ni sir. Darasan ta nga rod. Tulungan kan ang mangala. Ang mga no agsubli ni Ma'am Brida. Inta nga rudin, manang. Impang tana apiwakan na kanutingiwat ko. Ha? Ita niya aga po apiwakan na tingiwat mo. Di na kaya't ama ibutak-tak ti madi nga aramid na. Nagdaka sa talaga ti ugali dayjay. No asino pa'y ti makunaan na isabsabit nga alat. Iso pa'y tinatangse. Imbagam ko makan ni Salod, adi na ibagbaga nga adda ni Manong diti ospital. Ay, nalipatak matan, ma'am. Masapol nga ingkabasit ibaga, tadi na ibagbaga nga adda diti ospital ni Manong. Ang mga no adda manen mading aramiden ni Brigida ka ni Manong. Sige nga rod, ma'am. Agsubliak ijay balay. Agawaam, tapno di pa'y makasangpat ni Brigida. Mangala ka matan iti pagan-anay mo. Arwatan samat laang ni Manong tinalam. Aywan nga agpaiso, ma'am. Nalipatak matan. O sige nga rod, agsubliak ijay balay. Madlaw ko ang matartaranta ka. Ad-adda nga ado ti malipatam no kasta. Amangan nga min makita nak ni Ma'am Brigida, ma'am. At dansamot inyawag ti anak ta. Saan ka no pa'y ang makaawid ti anak ta inton day off na? Taimpanda iti ospital ti amo na alalaki. Hindi pa'y kumaang nga impanda iti ospital. Nabayag basitin anay dalit ti amo na. Doktor ka no mo ti mapapan ni Jabalayda. Ada ka no doktor na nga ay ayaban ni Ma'am Brigida. Nakapsot siguro a doktor Tapay ngay asan ang maimbagan ti amo na. Day tamot ti atap ko. Apay ngay nga awan mo't pagbaliwan ti kasasaad ni Sir. Ay, barang no maimbagan matan. Sapay kanayon a panawan di asawa na. Di na kanumot as-asikaswan. Inkay di balay nila kay Steve. Tamang iremedyo ka ijay ti pagbayad ta. May nagsingir ti akin kuka di ti apartment. Apay adi ka matmapan mangi remedyo. Apay asyak la aminan. Kaya't mo ka dingen nakagbirok iti babaya baknang. Taiso ti mang bayan iti apartment. Anya? Ay, saan Sige, tamapanak nga ron. Dadailam ti siradura ti kwarto ti lakay tapno makaala ka iti kwarta. Ika gumaak. Rumbang lang. Inton ko, insukat kay ti ado ti kwarta na. Amo ba nagwapo ak? Ado ti gusto kanyak. Di na kumamat isuksukat, Conrad. Ay ayatan ka unay-unay. Mabalin ko akit dayan lang ti babae kat sumurutan kanyak. Oray, bakit ditan no lakit ada kwarta na? Mapanak nga rudan. Di nakisuksukat iti sa bali, kunakmanan. Ano, dapay maalakin ka. Angam na awanan agad. Pagan ano kangay. Inka man mangala iti martilyo, tayag mo kanyak. Martilyo? Martilyo undak ka di, ma'am? Anya ko mati maganap ko kan no martilyon ka. Banog lang. Ano nyo nga ron ti martilyo, ma'am? Dadaalag ti siradora ti kwarto ni Steve. Ada importante nga alaak di taunag. Dadaulin nyo? Ay, sapo.
Di ka man sika katulong? Nalipatam samat asyak ti amom. Saan ko matkit di nalipatan day ta, ma'am? Mas daawak laeng, ta. Saan nga aramid ti amo ti aramidan nyo? Kasla aramid ti agtatakaw. Kayat mo tatap-tapak day tasungam. Ha? Adaytan, nadadailan ti siradora ti ruangan. Mabalin kun ti umunag. Na, awan mat dito'y Thailandok akawon. Intugot da ka di. Sapay adda ijay libreta. Masapol akal-kalak da ito'y aparador. Barang adda kwarta dito'y asaan anay kabil ni Steve iti landok akawon. Ari kapag aguyudan tay safety drawer ti sirok ti Katrina. Ni, ada karga na kwarta. Alaag, tapno ada aramatan mika ni Conrad. Kunaklakit din no awan maalak ang kwarta. Diyaklakit di palubos nga isukatnak ni Conrad. Siyakla ang tirumbang nga agtagik kwa iti kinataer na. Ay, kumarintong ni Ma'am Brigida di tasilid ni Sir Steve. Dinadaal na pa yan ti siradura ti ruangan. Nagdakas kat day tan a babae. Agtatakaw. Ay, nga maguray ka. Agtatakaw ka di ti awag ijay. Kat no ar-arigan, kukwa namat. Taasawa na kat nga rod ni Sir Steve. Ay, diyak pa'y amon ti sasawag gapoy ti day ta babae. Inak man siripon no anya ti ar-aramidon na. Agkaywar dagiti gamit. Kasla nakiwar a basuraan. Ay, timalyawan dito ayan ko. Hoy, umay ka man dito, taitarimaan mo amin na dito. Darasam! Apaya kasla nabagyo dito, ma'am. Awan mo't angin. Anya ang nabagyo asasawam. Itarimaan mo kitde. Ditakan. Pimanawon ti asungot. Kwarta lakit di ti sinapol na. Takwarta mo't tay nakitak nga igam na. Ay, nagdakas sa talaga day ta babae. Hello, nakaawag ka man. Ma'am, kagap-gapo ni Ma'am Brigida ditoy. Imburais na amin agamit ni Sir. Adapay gayam drawer iti sirok ti katre. Awan karganan, ma'am. Ang mga nuinala na. Saan ka di anak katulbak ti kwarto ni Manong? Dinadaol na ti siradura, ma'am. Husto nga rod ta imbaga ni Manong. Ayalis mi tilandok akahon anak kaidulinan ti kwarta kan napatag a dokumento na. Imbaglakit din ta indulin nyo iti sabali adiso, ma'am. Saan mat amabalin nga idarom iti panagtakaw? Takukwa na madagi ti adda di tadakkel abalay. Day tamot ti simrak iti panunot ko, ma'am. Kukwa na mo't. Iso asaan a panagtakaw ti awag ijay. O sige, taidanon ko dahito ka ni Manong. Kumusta ka itan, Manong? Ada ka din nagbaliwan ti Marikriknam? Awan mo tantikas lamang mangag kung agaw-awang itinapayag ko. Makadurog akmatan itinasayaat. Naawan jay lahat apan nakakigkiltot no kwa. Senyales ang madaldalusan ti toksin iti bagim, Manong. Kuna ti doktor nga ada sabidong iti bagim. Kasano ko maanganda sa bilong itibagi? Amangan ka no, no nailawak iti kankanam, wano, inumam. Kaya't kadi asawan na ita. Nga namang sabsabinong iti kanak, wano inumat. Nalabit, Manong. Di tay mat amo, ta di tay mat nakita. Basta day ta ti imbaga ti doktor. Asilo nga tati kabosor ko. Awan matamok. Imposible mat nga damanggamgamon kanyak. Apay, podno ka di ti gamot, Manong.
Salabay ka niyo. Naimbagta nakita ka dito eh. Adda nakapaturong ako tsilyo iti sikigam. Di kag tignay iti jak kayat. No di mo kayat ti mabagsol. Apay ka di, ma'am. Anya ti basol ko. Sumurot ka si tatalugod. No kay lalaam ti biyag mo. Anyapay dagiti sumaruno a mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas a napaulwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas naduktalan ti doktor iti ospital ang masabsabidungan ni Steve. Gapo ta kandado ni David ti kwarto ni Steve, kabayatan ti kaawan ni Brigida. Nasuron ti naududi. Dinadal na nga rod ti seradora kat nakastrag. Inala na ti linaon ti safety drawer a kwarta. Taaramatanda iti lalaki na. Iti may sangal daw. Nakita ni Brigida ni Eva ijay tsindaan. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas a napauluhan. Pananglipot. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Imbagta nakita ka dito eh. Adda nakapaturong ako tsilyo iti sikigam. Di ka agtignay iti jak kayat. No di mo kayat ti mabagsol. Apay ka di, ma'am. Anya ti basol ko. Sumurot ka si tatalugod. No kay lalaam ti biyag mo. Anya ka di ti aramidam kanyak, ma'am. Ipan ka ijay daguspi. Taado ti damagakan ka. Dagusyo ko nang. Awan ti adwa sa ludsod. Basta magnaka. Kabayatan anak kasalabay ti imak iti abagam. Tagsam. Saan mo nga ron nga iya sidag ti kutsilyo? Amangan namasugat ha. Basta saan ka nga agtig na iti jak kayat? Saan ka masugat? Itay pa nga inbaon ko ni Eva ija tsindaan. Anyam awan natan. Apay nga imbaon mo pa eh. Anya ka na ti imbagatang mo. Tinapay kan palaman. Nagpagatang kamutan iti kapi kan creamer. Ngam itay pa'y nga awan. Napananan. Mas daawak nga rod. Manong nga oras na ni tsindaan. Awagam amangan no na panay di balay. Itay ko pa'y nga awagan. Ngam saan nga agring ti cellphone na. Ni salod ti awagam. Amangan no anda na panay nala ijay balay. Sa bali tagparparik na kanyak. Ang mga no adadakas na napasama kan kwa na. Apay nga inrakad ti imak, ma'am. Maikat day ta atali iti imam. No ibagam amin adamagakan ka. Anya ka di ti kaya tiyo ang maamuan, ma'am. Ayan ni Steve. Saan ko nga amu, ma'am? Ulbod! Para manan ka man no di mo pala ibaga. Di kaya agsipat ang ma'am. Jakmat nga ron ang muti ayan na. Kurang samat tinaraman ang asipat. Taglibak ka pailaan. Imposible adi mo amo tinangipanan ni Davy ka ni Steve. Talaga, saan ko nga amu, ma'am? Inkuyog da ka pa nga ron. Ayan ni Steve kunak. Aday, balay ni Madam Debbie, ma'am. Imbaon dakla nga mapan gumatang iti tinapay. Ada ko ba dito dyan, akta? No, awan iti ospital ti amo na. Makapaikaw nga rod. Aginiliw tayo kumamanain. Anya nga rod ngay, nagsakit mo't pi manje amo na. Agawid to siguro inton maimbaganan di amo na. Maimbagan nga tati amo na. Ay, sapay kumamot No apay mo't ngamin nga ininot kit din anay dalit. Karkarnan samat asakit. Ha? Pag kunamot akarkar na,
Saan kit din? Ininaw nga agkapsot ako nada. Kunamat ti doktor na agagangay ka no iti lumakay. Adumat dita ti lumakay hangam saan matakas jay. Amom ka di. Sabsabali ti marikriknak. Ah, Kasla madandanagan ak tunggal malagip ko ni Eva. Kat, ayan ko madya igatang mo. Iyag mo kanyak, tasyak ti gumatang. Awan ti barya, ma'am. Isublik pa'y kadakwada ti barya. May mayat manan. Siya kun timang pabariya. O karkarandak nga rod, ma'am. Tapno maalak. Adda di ti bulsa ti pantalon ko. Ayan na bulsa, tasyak ti mangala. Siya kun ti mangkaot, ma'am. O karkarandak. Ikatanyo ti talito'y imag. Apay ko mga ukarkaran ka? Katjak pa'y amo no pudno nga adda ija balay da Devi ti asawak. Ijay mo't nga rod tinangi pananda, ma'am. Sigurado ka? Sa dino tinangi kabilan da iti landok akahon. Anya alandok akahon. Anya day di akahon, ma'am. Ignorante. Basta landok akahon. Nangikanda kunak. Hello, ma'am. Adda ka didita ni Eva. Itay pa'y bigat nga imbaon ko agumatang iti tinapay. Ngam di mo't sumangputan. Anya? Ala, danda ni pangaldawan. Awan pa'y dita, ma'am. Wan nga rod. Mas daw kami kinimanong ni Steve. Tapay adi mo't la sumangputan. Ni, apay ngay. Amaan mo't no adanda ka sa napasamak kan kwa na, ma'am. Madanagan ak nga rod. Anya nga aramidan tayo, ma'am. Saan mo't amabalin nga i-report iti pulis? Tawan pa'y 24 hours. Ala, napanangatan ni Eva. Tsaka mo no iso di nakitak nga impabagkat da iti may sa lalaki, ma'am. Kat, nangipanan ti lalaki. Nangagkumot abang ko ka no, ma'am. Iing kayo surutan ay ijabang ko. Mabalin aya asurutan ni Jabang ko no saan ko anagan. Ignorante. Ay, o karkarandak mo na, ma'am. Ayan gayam ti kunak akautak di tabulsam. Di ka kumano ti takautak ti bulsam. No maalam ka di ti kwarta, palubusan da ko na pumanaw, ma'am. Agpanunot akpay. Amangan pa'y lakat no isurom da ito'y apartment nga ayan ko. Apay ko mga isurok nga eh. Sa anak atanga, tapno palubusak ti mangisagmak kanya. Saan, ma'am? Promise. Saan ko nga ibagbaga to'y ayan nyo? Apay nga da nakarakid da napintas sa babae dito apartment. May sa katulong, awan kwarta na dayta. Uy! Mayat! Nang isang put kay tinapintas a babae dito apartment. Apay akas na tingirsim. Kas kalabara ko akal di nga nakakita iti. Miss, anyat nagan mo? Intakit din ni Jesugalan. Ada na alak a kwarta. Agpeso, nga da na alam makwarta? Pudno la unay kondrad. Intan, tagagatal ti imak ama kaigan iti baraha. Wow! Agswerte ta siguro ita. Taad na napintas a babae dito, hoy. Napintas ka la, napintas. Mamirmiraot dayta. Hoy, Eva. Padasem ti agikis nga agpaarayat. Adda nga ikatagtadilam. Adda kami laang di taasidag. Pimanong tan. Kasano nga ta makarukatak dito eh. Di damot inukarkaran ti taliit ni ima ka nakarakad dito adigi. Manugal mo't gayam ni Ma'am Brigida. Kanti kabit na. Kasano nga ta makapanawak dito eh. Intulbag talang arudan ti apartment. Nakarakadak pa eh. Inalada pa ti cellphone ko. Anya ti aramidan. nay. Apay anamaringkwas ka. Nakitak ni Eva aman anod. Agpapaarayat. Kasano kumatipan nakakitam? Nakaridap ka dita papag. Naitagtagainap kong arod. Gawatak ko matiiman ah. Husto mo't anak kariin ak idi na ikutik ti imak. Bannog mula dayta. Banugam tumat ngamin ti bagbagay. Apay ngay akas niya tinatagtagainap ko.
Saan nga tangag kasapulan ni Eva iti tulong? Tapno awan ti pagdandanagam. Ingka kitaan, ijay dakkel abalay. Ay, sige man nga rod lakay. Madi at talaga ti marikrik nak. Ay naimbag ta na daanon ka dito arubayan ti dakkel abalay ti amo yo. Ha? Da kayo mat, nana? Apay akas lang naklaat ka nakakita kanyak. Kaya't ko laeng ang makasarita ni Eva. Kuwang amin, nana. Kaawawag itay ni Ma'am Davy akabsat ni Sir. Damdamagan na no imay kano dito'y ni Eva. Apay adamagan na no imay dito'y. Kat dito'y mo't nga agigyan, saan aya? Iso nga min ti agbanbantay di ospital, nana. Imbaon da kano amapan gumatang iti tinapay. Ngam saan kano mutan ang nagsubsubli. Anya? Ay, ayan nga rudon nga di anak ko. Di damot in report pa iti pulis, nana. Barang makaawid sakbay ti 24 oras. Ay na, kasanong arudan no, da mapasabak iti anak ko. Naurayan pa nga ada 24 oras. Day tamot nga minti kunada, nana. Ay, kunakon kat. Kunakon kat nga dadakas na napasabak iti anak ko. Agsaga na kalakay, mapantay di presinto. Tapay ko maamapantay jay presentaw. Imbaunda ka nun ni Eva iti tiyendaan itay bigat, amapan gumatang iti tinapay. Ngam saan ka numutan ang nagsubsublay? Nay, tapay ngay. No tinapay lang tinapan na ginatang. Agrobot ka na. Pang-asim, mapantan iti presinto. Ala, mabit laang. Tanay, naang dudak ang naggapu ija bangkag. Nagsakayak ngamin itinuang, iso anang dudak. Darasam nga rod, ang mga noon yan tinapasama kiti anak ta. Ala, mangkita ka nga ruden itiladawan na dita. Tapno ada ipakita ta iti pulis. Swertin sakit na di babae ngayon sangpet mo di balaya. Nangabak ta iti sugal. Iso nga ti swerte. Saan nga ta nayra na laang? Sino kaya na dyan? Apay ngayon sangpet mo. Dayjay ti katulong iji balay mi kani Steve. Inalak, tapag pudnog no nangipananda kani Steve. Inalakit din ti manakibiyang akabsat na. Nagsaya atan nga tap no masulom ti balayaw. Ngamtay ka hadiyero kat awan ijay balay. Iso ti maysa a dinamag ko iti dayjay a babae. Okat, imbaga na ka din ti ayan ti kahadiyero ta inak ibaklayan. Impanda ka no iji bangko. Ada ngamin kabagyan ni Steve iji bangko. Ay, nagsayangan. Ay na, ad-ada maghanaganak iti kastangar aramidem bakay. Tumakder ka antun kuan agtugaw ka. Saka magnang agsubli-subli. Madandanagan ak nga rod. Apay ngay amapukpukaw dyan akta. Anya tinapasamak kan kwa na. Nagadua sa ludsud mo. Agpada taas an ama kaamo iti sungbat na. Sa nabale, tainted tatiladawan na kadagiti pulis. Kasano no impanaw da dito'y lugar tayo. Ay na, saan ka kumangagsaw iti kasta? Tadada makapadanag ka. Saan nga ron nga agsusurot ti mapampanunot ko? Ay, anya nga tanay at tinapasama kiti anak ko, apo. Kasyam ka diya. Di mo ipalubos nga dadakas ang mapasama kan ko, na. Ay, wun gayam. Adda ka di imbagbaganakan ka, kaayan-ayat na. Awan mahit. Ay, Ti imbaganak at agadal da iti asemestre. Nagsardang tagurnong. Kat ituloy na ti panagadal na iti daytoy a panagsasarag. O karkarak ti tali ti imam. Ngamsakbay na. Italikpay ti sakam tapno saan ka makapanaw. Apay adinak pala palubusan, ma'am. Iso nga ikadag ti tali iti imam tapno makalaba ka. Aglaba ako na ayo, ma'am. Saan ka mat siguro atulang tapno di mo nang nagtiimbagak? Kalpasan ka di ang makalaba. Palubusan na kon, ma'am. Awanan ati para labak no palubusan ka.
Palan sa amatan. Nagdakas at talaga ti kababalin na. Kasano nga ta makalibasak dito eh. Hoy, di ka man agtana-tana butob nita, no di mo kaya ti makaraman kanya? Palubusan da ka din, amam. Madanagan lakit din ni nanang ko. Nung maamuan da ti kaawan ko, ijay balayo. Kasano ko maamaamuan da? Kat awan mat mangidanon kadakwada. Rimor ni Brida. Ano ti gunggunak no paglibasan ka? Gungguna. Anya nga ititad ko agunguna, sir. Awan mat kwartang. Uri sana kwarta, mabalilata. Ado, ti pamuspusan. No. Mayat ka lakit eh. Ha? Sir, di ako masit nga na pangasiyo. Di mo kayat ti makaawid? Kayat ko. Awan maitad ko akas gunguna, sir. Numayat kay ti bagak. Tulungan ka, tapno makaawid ka. Anya ko madayta, sir. Ibagam nga ruda. Nalakalang. Basta pagtulagan ta. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauwan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsabot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas iti tsindaan. Sinalabay kan tinutukan ni Brihida ni Eva iti patadam. Sana imbilin asumurot da ito'y iti dagos na. Iti sabali abangir, nagparik na kanina na Susan, nga dama di anapasama kan ni Eva. Iti may sangal daw, imasidag ni Conrad kan ni Eva. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo itaalawas anapauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Numayat kay ti ibagak. Tulungan ka tapno makaawid ka. Anya dayta, sir. Ibagam Nalakalat, mate. Basta pagtulagan ta. Anya ko matipagtulagan ta, sir. No kayat mo ti makaruk at di tan lang irakadan ken kanibrina. Ipamuspusan ta. Ket siyak ti mang sweldo ken ka. Pangalaam iti pang sweldom kanyak, sir. Ni ka di mambrihida? Saan ka di ati kwarta ni Sir Steve ti pagsusugal yo? Saan? Nilang brihida ti manugal. Saan kong amo ti agsugal? Nagsingpet ka tao. Ulpud a lalaki. Anya anasingpet. Kano manugal? Anya ti aramidam di tayan ti balon? Anya ti planom kan ko, ana? Kit kita no limo kay tinggalot dagiti imana. Amang ano makalibas. Saan ang makalibas dayta? No awan lakat ti mangrok at kan ko, ana? Di mo padpadasan ti mangluko kanyak. Awan kwarta na dayta pagsugal mo. Anya pagsugal? Si kamot. Intaman kit di dita kusina ta mabisinak. At ginatang ko dito'y amakan. Intamangan, panawam dayta a babae dita. No addatad data, isutitad taken ko, ana. Ala, intang arudoy. Kakaisunang adda ginatang mo amakan. Kalpasan na, rumwarta manen. Wan, Conrad, barang mangabak tamanan ita. Awan pa ni Eva. Saan nga ta ang nakitarayan? Awan ka no mati ammo ni salud nga agar-aram. Wano kaayan-ayat na. Ay, anya nga rodan tinapasama kan ko, ana.
Masapol na maamuan na itidadakkel na na ito. Kat masapol nga ipakamo ka nagiti pulis tinapasamak. Madanaga na kitinapasamak iti para si kaso kanyak. Imbaglakit din tanda nagbaliwan ti kasasaad ko diti ospital. Imbaga ti doktor, nga ininot nga agsubli ti pigsam, Manong. Ti pakasdaawak. Kasano ang nasabidungan ak. Adalakit di mangilalaog iti sabidong iti kanam. Imbaglakit di tabasit ka no tinailalaog. Isumot lang nga inot anay dalitak. Bakit? Mapantamanan ni Jay Presintaw. Tadamagan ta, no anya ti resulta ti inyuman ta kadakwada. Ay, jak nakaturturo ga po iti danag ko. Ay, jak lakit di maawat no dadak sa napasama kiti anak ta. Ay, agpada talaang. Ngam saan ta kumaapaabak iti danag. Uwan lakay. Amang ano, adadak sa mapasama kadata. At dakat nga raw at ita maarayat. No adama di ang napasama kan kuana. Wala, inta nga ro doon. Barang adam-adamag tamay at resulta. Un nga raw. Ang kasano nga tama ti masakit nga amo ti anak ta. Agdamag tanton ka ni Salod, akatulong da. Ha? Makatugaw kayon adakda kayo, sir? Saan kayon ang maulaw na awan mang tulong kada kayo? Wen, salud. Yamanak ka ni David ang singasing na ti umay mediti ospital. Kayat ka di asawan dayta? Analalaing ti doktor ditoy? Ngam ti doktor agayam ni Ma'am Brigida? Paimbestigar ko, nupod no a doktor day jay wano saan. Manghala nga ta ni Ma'am Brigida iti peke a doktor, sir? Apay nga ro na di nakpulos na agasan. Adadamot anay dalitak. Di naman pinexamin ti darak. Sabagay. Nabayag nagpaysongom umay di balay. Ngam awan mo't nagbaliwan ti kasasaad yo, sir. Iso nga tapek asaan anasaya at day jaya doktor. Pagkunaan nyo mat, sir. Di na pa'y impalaboratory ti darak. Kat inaramid na ita ti doktor dito'y ospital. Palubusan nakmatan, ma'am. Madanagan lakit din dagiti dadakkel ko. Agyan kan ditoy. Awan para labakan para dalus ko no palubusan ka. Pangasim, ma'am. Nagrigat ti kastoy. Nakarakadak dito'y tagusyo. Ikatam ko mga rod at italidag iti imat. Anya nga ikatan? Tapno aglibas ka kat isagmak na kasta? Di dan tumaamuan ti inaramid yo kanyak, ma'am. Basta palubusan dak nga agawid iti balay mi. Sa anak ata nga, tapno isagmak ko ti bukod ko akaradkad. Awatamon abalod kan iti sidong ko. Kaya't yo asawan, di tuyak nga agyan. Anya pailaang ti sapulam. Mangmangan kamot dito eh. Agyan rulak kumaitid ito a semester, ma'am. Saan nyo kumaadadaalan ti masakbayak? Saan ang madadaal ti masakbayam? Tapakpakanan kamot dito eh. Anya kumati masakbayak dito, ma'am. Kat may saak abalod. Kaslabot na nagpukaw nga asok di anak ta. Ayan na nga tan. Masapol at tulungan ta dagiti pulis nga agsapol. Ang kasanungay lakay. Mangala ta iti ladawan ti anak ta. Inta agdamag ka dagiti tattaaw no nakita dati anak ta. Sapay ko tawan da ka sa napasamak na. Alain ta nga rudan. Alam ti may sa ladawan. Tasyak mat ti may sa. Manong aldawan ang mapupukaw. Uray ko mamot na umawag. Di mat nga ron agring ti cellphone na. Ay na po. Iyaday yung iti pagdaksan ti anak ko. Anya ti ko na ti Doktor Manong. Rumwar ka din? Kastamat ti kunana, ngam saan nga jidak ka na balay ti pagdiretsoak. May mayat Manong.
Ngamawan mat mi Eva para asikasokan ka. Kuna ni salon, anapan ka no impakaam mo nagiti dadakkel na ka nagiti pulis, ti kaawan na. Adapay ladawan na iti kalkalsada na ipaskil nga isukat missing. Madanagan lakit din nagiti dadakkel na. Sa narumba nga maamuan ni Brida, ang nagbaliwan ti Marikriknak. Awanan tuksin iti bagik. Anya ti sumarunong nga addang mo, Manong. Paimbestigarak di doktor agayam ni Brida. Nasaya at mat. Tapno maamuan tayo, napudno matlaang a doktor day jay wano saan. Apa man na makarwarak ditoy, kadwa anak amapan iti pulisya. Saan ka di nga imimay ni David dito'y balay? Saan mo't ma'am? Manipod impanaw na ni sir. Saanan nga imay? Apay a pinakibiyangan na ti kahadiyero. Ninsamot sir ti nagayab iti lalaki ang mangala, ma'am. Sino day ta lalaki? Ay, Jack am mo, ma'am. Ama, no kadwa na iti negosyo. Katulong aklaang ditoy. Iso asaan ko nga am mo dagiti kakadwa ni sir iti negosyo. Amok, saan mo ang masapul nga ibaga? Aglisi ka! Tamapanak iti kwarto mi. Iti ka di kwarto ni sir, ma'am? Apay a kwarto ni Steve asasawam. Amin nga adda dito'y kat kukwakmat. Nalipatam ka din nga asawa nak ni Steve? Ha? Sa balimat ngamin ti kwarto, manipod agsaksakit ni sir, ma'am. Anda kanumat na kaibaga iti agim imbestiga a pulis. Nakita da sinalabay ni Ma'am Brida ti anak ta iti sindaan. Sakbay ang nagpukaw. Ay, inak ibaga da ito kan ni salod. Tapno ibaga na ba't iti amo na. Wen, bakit? Barang ni Brida ti surutan da iti nalimad. Barang adda iti puder na ti anak ta. Nukas ta, kaawatan nga rod ani Brihid at akin aramid iti panagpukaw ti anak ta. Anya apay ngay, no di kasta. Anya nga iti panggap na. Apay nga inaramid na ti kasjay kan ni Eva. Anya ti amok ngay. Hingga nga rodan, tapno maamuan ta ti ayan da Brihida. Nakaumay kayo mo't dito'y dakkel abalay, nana. Ay nabalasan ko. Adda ka no nakaibaga iti pulis. Anakita da ni Ma'am Brihida. Asinalabay na kanu ni Eva. Sakbay ang nagpukaw di anak ko. Iti nga taal daw nga imbaundaan na pangimatang iti tinapay, nana. Ay nalabit akasta. At dalakit ni iti sidong na ni Eva nga anak ko. Inala na nga ta? Tapno pagbalinan na, katulong na? Ha? Kasta nga ta? Hanggang apay ngay asaan ang maawagan ti cellphone ni Eva. Ayun ngagpayson niya, nana. Apay ngay asaan ang makontak. Saan nga ta nga inala ni Ma'am Brihida ti cellphone na? Kasta nga ta, nana. Apay ngay apakibiyangan na ti cellphone ni Eva. Kat adamot bukod na a cellphone. Nanginginan to pa'y ti cellphone na. Ngam ti cellphone ni Eva. Naabakan tinaglakwak iti cellphone ni Eva. Ikanak pa iti pagpunak. Awanan ni gam ko akwarta. Takasano ang makasubutak no awan mo't pagpuunan. Mangiremedyo ka mat Siyak matlaangan ti mangirimremedyo. Hindi ta ka pa nga ron. Tayo man agremedyo. Sa dino ti pagremedyo, am? Uray anya ditan. Nagda masabat ko dita apilato nga agputang. Isun kalbaryo na ti abyak. Stay. Kalbaryo? Masarakam ayamat ni Pilato iji kalbaryo. Imay ka din ni Conrad dito'y itay? Saan mat, ma'am? Napanan nga tati sinalbag a tao. Ibaga nakit din na kalbaryo ti biyag na. Siyak ati maparparigat. Iso akas la kalbaryo to'y ayan ko. Apay kumakalbaryo? Kat adda ka laang matditaan na karakad. Saan ka mataparparigatan? Rita! Rita! Nen, Umay ka dito itadi bagak. Nasam! di nakiguyod. Tama nga no may tibkulak.
Imbag ta nakaumay kayo, ma'am. At da kanomot nakakita sinalabay ni Ma'am Brihida ni Eva iji tiyendaan sakbay ang nagpukaw. Awan ka di ti amom? No sa dino ti mabalin na apagdagusan no bilang? Awan mo ti amok, ma'am. Ay, nagdakas at talaga day ang Ma'am Brihida. Nakitak pa idi imay ditoy. Nagkalkalmanan iti kwarto ni Sir Steve. Kasla alahas mo dyan nakitak na inala na, ma'am. Masapol ang maamuan ni Manong day nga inaramid na. Awan siguro kwartanan. Isu nga agraman alahas innalanan. Idi nga rod imay ditoy kat jak nagpadpadlaw, ma'am. Napan ko sinirib. Kat nakitak nga alahas ni Sir ti inala na. Anya ka di tinapasamak, taim madayuta pa iti ayan ni Eva. Adu ti nakapaskil aladawan ni Eva iti kalkalsada. Birbirukan dan. Kasano ko maamabirukan da? Kat saan matarimrimuan? Kasanon na nakakita. Asikat ti kaduanan sakbayan nagpukaw. At nga tapay mat nakadlaw, kat ijay mat tiyendaan? Saan lang mo ang mga nadamakamu ka ni Eva. Abay, di ka kadi madanagan. Asino kumamat ti makaamamo ka ni Eva ditoy? O kasano? Ada na remedyo makwarta? Kasano ko makay remedyo akat nakita nga rodiladawan ni Eva nakapaskil. Missing ka no. Nagawid ang kadagos atap no ipakaamukin ka. Dagiti awanan bain. Papudpudrutan dati ulok. Inton kon, pinukaw ko lakat nga rod ni Eva. Saan mo po kawin? Itad mo la kanya kon. Anya? Apay ko mga itad ko kan ka. Anya ti aramidam kan kwa na, ha? Napigsakan Manong, anya ti ko na ti doktor. Mabalin ko kanon ti rumuar. Ngam sa anak amapan iji balay mi. Husto da ita a desisyon mo, Manong. Idarom mo ti asawam. Gapo iti kinaadda ti lalaki na nakita ni Eva. Oh, kasano nga ron na makapagsaksi ni Eva kat mapukpukaw man. Asino ti mang panagnek nga dalalaki ni Brihida. No apay matasaan ang masarakan dagiti pulis. Ang mga impanaw ni Brihida kat pagbalinan na akatulong na. Nalabas daytan nga asawa, Manong. Lumapanek ni kaklakit di ti atap ko. Pagbabawian na tinaramid na. Rumbang laang, Manong. Dandani ka na isagmak. Naimbaglakit di tayo pa-ospital da ka. Kasabwat na lakit di ti doktor amapmapan idi iji balay. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay panang tarabay. Ti Masakbayan. Ti napalabas, madanagan dagiti dadakkel ni Eva kastamot ni Steve gapu iti kaawan ni Eva. Inyuman da Jacob iti pulis ti panagpukaw ni Eva. Kabayatan na, ininot a pumigpigsan ni Steve iti kaadana iti ospital. Napanunot na apaimbestigaran ti napasamak kan kuana kan ti doktor nga inalan ni Brihida ang mga sikaso kan kuana. Papagayam, denggan ti tuloy ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglipot, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Lumapanek nakaklakit di ti atap ko. Pagbabawian na tinaramid na. Rumbang laang, Manong. Dandani ka na isagmak. Imbagkit di tayo pa-ospital da ka. Kasabwat na lakit di ti doktor amapmapan idi iji balay. Narigat mo't ngamin nga agatap, no saan anakita. Ada kadimit atap mo akas kanyag. Atap ko ani Brihida ti mang sabsabidong kan ka, Manong.
tapno matagikwa na amin asanikwam. Uray ko man o si kasunak mat. Baybay ang nakit din ani Eva ti mga asikaso idi kanyak. Ita, tawan ni Eva. Kasano pa'y ang makabirok ka iti mang panaknak, wano agsaksi iti kinadakas ti asawam. Sa apay ko ma, tamabirukan lagi ti pulis ni Eva. Agsumsum lang samot damang Brihida kan ti lalaki na. Alingagak, noan niya ti pagsumsum lang anda. Laok mo sa bidaw iti kanang tilakay nga asawam. Di awan ko maitan. Mabutan Lord. Ang mga numatay adagos, kat maduktalan da sinabidunga. Ano nga rin tangay? Baga ang layo na tinagan mo iti imbang ko na. Awan mo't sabali nga agtawid iti sanikwana, no di siya. Anyamot tindag ito eh. Awan mat ka diya. Mapukaw ko man na diya lakay tapno matagikwam mo ti sanikwan. Kasano ko maamapukaw? Kat naisagan mo't tanti kabil ko nga itad mo nga agas. Impanaw da No, kasta. Sabidungan dagayam ni sa isuan itali. Ang kumusta nga tamot itan ni Sar? Imbagta daday ti bakanting apartment ko apagyanam, Manong. Nagsayaatan na ta naira na apimanaw ti agigyan. Wan nga rod, Manong. Dito'y kapailaang nga rod nga agyan. Timang sapol ka ni Eva itati tutukak. Ibaga ka iti pulis. Ani Brihida titiktikan da. Wan, Manong. Nung iso tinakita da akadwa ni Eva, sakbay ang nagpukaw, at dalaki di amo na itinapasamak. Mapantay ti presinto ti pulisya. Ibaga ti atap ko may papan ka ni Brihida. Agdarumak. Di ka adda ti lalaki na ti pangidarumam ken kuana, Manong. Lumakaalaak pa iti ebidensya. Saan lalay ta ti pangidarumak ken kuana? Ti doktor ti maysa nga ipabirok ta. At dalakit di ammo na itinapasamak. Adda ka nung nakakita ken ka anang salabay ken ni Eva. Dahil ti imbaga ti may sa agayem ko, akadwa ti may sa pulis. Dinamag mo kuma iti dayta a pulis, nupod no? Diya kadwa ti pulis ti gayem ko, saan ka ta diya pulis? Nangig na kano ti report, nga mga no imbestigaran da kamat. Sa anak mo't ngagpakita ka dakwa na. Nalalaing dakit ngam siya kon. Anya ti aramidam? Sa anak arumwar, sa anak amaskara. Adagoma amaskarak. Uray masabat ko ida, didak mabigbig. Nalaing ka talaga. Bilibak iti kinalaing mo iti kalukwan. Iso adinak sinsinaan, tamay ranod ka iti kinalaing ko. Kasano no matuntunan da ni Eva dito da gusta. Diyak lakit di kayat ti mairaman. Nayulim ka din ti darum, Manong. Well, hanggang ti parikor ti takat ti saksi. Naawa nagsaksi, kasano ang mga abak ti kaso. Mabalin mat ni Salud. Mabalin na nga ibaga abinaybayan na ka ti asawam. Sabali aka na yun ti ayan na iti rabii. Wan met ka diya. Nusapulan dati puno nga ang saksi. Kasanoon? Saan ka kumaamaawanan itinamnama? Rumwarto matlaang ti kinapudno, Manong. Sapay ko tapno awanan parikot ko. Ay, nagkamaliak ang asawa manen. Awan mabalin tanalpasan. At daditan. Nulakat na panagnagan aluklukon na kati asawam. Mabalin mo nga ipabalod. Anya na ito tsuram. Nyamatan na ito panagkawakawas mo. Ada abungot ti ulom, rupam langan tag parparang. No aramatag ti maskarak, ada ka di pa'y makabigbig kanya? Numapan kay di balay ti lakay nga asawam. Amang ano agatap da, kat ada mangimbestigar ken ka. No mabigbig dak. Baliwak ti panagnak. At indog matun ti buok ko, gapo iti goma amaskara nga at indog ti buok na. Saan ka pa ama panijay? Tamang ano adamang tiliw ken ka. Apay ko matiliwandak.
Kat awan tinapaniknikan na basol ko. Ngambak nang tilakay. Kaya natin mang bayad iti detektiv amang sapol ken ka. Apay madanagan ka. Jak tupay madanagan. Aramatan ti utak tapno saan amay sagma. Nabannog ako nga pag nagdamdamag ka dagiti tattao no nakita da ni Eva. Ngamawan mo't makaibaga. Pakiridin tati pakinakam ta. Saan ta maawanan itinamnama? Hanya pa ingay nga road to di kasta. Di ta pa yan makatrabaho. Kapo iti panagbirbirok ta ka ni Eva. Uray di ta makatrabaho. Numasarakan talakit di ti anak ta. Mapantaman kit di jidak kalabalay. At damagtaman ka ni Salod. No anyamot ti kasasaad ni Sir. Barang makatulong da iti panangsapol ta iti anak ta. Barang nagtultuloy asim maya atin atirik na. Naku na di ni Salod nga adda nagbaliwan na. Malain ta nga rudan. Ijay arubayan dan ti paginanaan ta. Adamot linong ti kayo ijay amabalinta pagtugawan. Naggapuan nyo ka din, Nana. Madlaw anabanbanog kayo, ah. Ay, nagsursur-sur kami ang nagdamdamag no adda nakakita iti anak may. Ay, nagrigat ka ti kastuyan. Di kay agdanag, Nana. Tanapan mo't ni Sir Ijayan ti pulis. Napan nagpatulong. Ha? Naimbagan ka din ni Sir? Wan, Nana. Ngam saan pa'y adito iti pagaw-awidan na. Adamin madi nga atap da nga aramid ni Ma'am Brihida. Ay nasaya at mat nga rod, no naimbagan ni Sir. Wan nga rod, Nana. Nabayag basitan ang naidalit. Diyak ni namnama ang maimbagan pa'y. Yaman pa'y apo, ta naimbagan mo't laangan. Diyak mat ni namnama ang pumigsama nun ni Sir, Nana. Mayat ngamin tinsingasing ni Ma'am Davy ang maipan iji ospital. Ay, saan ka di nga ada doktor ang mga asikaso kan kuana dito idakkel abalay? Adda, Nana. Ngam ada atap da Sir kan Ma'am Davy. Akakutsaba ni Ma'am Brihida ti doktor. Pinaumaydak mo dito'y dagusyo, Sir. Kasanun nga di dakkel abalay. Aday maon ko akadwa mamapanijay. Kandaduan nyo amin na ruangan. Irikip yung amin na tawa. Ha? Isyak ngay, Sir. Pagyanakon ngay. Saan mo kadya kayat ti makipagnaid pa'y laing dito dagos ko? Awan katulong ko dito oy. Ay, kunak no pagawidan da kun, Sir. Agsubli tayong tumot laing itidakkel balay. Palpasik pa'y ti rinugyak, may papan iti pakakumikumak. Kasta ka di, Sir. Ita ka din ti ipapan mi panangikandado iti dakkel abalay? Well, urayam lang ti inawagak akadwam. Pabantayak ti balay, tapno awan mangdadael kanagiti kandado na. Nairikap mo ka di amin na tawa kan ridaw, sakbay ngayon kandado yu ti gate. Wan, Sir. Awan lakit ti makastrak ijay. Uray ni Ma'am Brihida. Adamat ngamin sa bali akandado ngayon pagatang yu iti lalaki akadwak itay. Pinayabak na jay, tanalaing agaramid iti pagkandaduan, tapno manayunan ng iti padlak. Wan, Sir. Inyaramidan ng agpayso iti kanayunan a pagkandaduan. Naitangamin, tibilin ko kenkwana. Saanan ang makastrak ni Ma'am Brihida? Dinadaol na pa'y ngamin ti panulbakan ti kwartuyo, Sir. Pagpapawiyan na amin na madingay na ramin na kanyak. Idi nagsakitak. Laki-lalaki gayam. Isasaanan na maturog iti kwartok. Tinakawan na kayo pa'y Sir. Apay ang nakakandado ti gate. Nakarikap amin atawa. Napanan nga tati awanan ba'y nakatulong. Oh, madisamat da ito yan, ha. Apay nga awan tao dito, eh. Ada umasidig a lalaki.
Ang mga nupulis anak kasibilyan dagita. Magnaak nga umadayo. Anyamot ka na ti amakan. Awan ka din ti sa bali. Nakakandado ti balay mi. Jack nakaala iti kwarta. Anya? Awan ka din ti karbang nga masumrek ti balayo? Tapayan nakakandado ako nam? Jack nga rod maawatan. Nanayunan dagiti kandado na. Kasano ta pa yung mabayadan ti apartment? No papanawon na ta ti akin ko ti apartment. Kapilitan na pumanaw ta. Papanan tangarudan. Mapan ka iti kayat mo apapanan. Ta mapanak mo't iti kayat ko apapanan. Anya, impaay ko amin kan ka. Ita, dayta ka diti subad mo kanyak. Anya nga rod ti maramidan ta, no awan mo't nga rod pagyanan ta. Inak mang birok iti mangibalay kanyak. Mapupukawan ako ni tinamnama halakay. Saan bakit? Kunada nga raw, akabayatan as ibibiyag ka. Saan ka mapukawan ni tinamnama? Nabayag mo't basiton ang mapukpukaw ni Eva. Masarakan tayon to. Amangan, nuadala dita asidag. Ay, jakpat yan nga dala ang iti asidag. Apay nga ron na di pa agpakita, na dala ang iti asidag. Mangnamnamaak, ang makita tanto ti anak ta. Kaano pa'y, inton awa anak toon, kasta ka di. Saan ka kumamat nga agsaw iti kasta? Nasingpet ti anak ta. Saan lakit day abaybayan ti apaw? Rimormanan ni Ma'am Brigida. Sa bali tilangana. Narigat ang mabigbig ni iso. Kasla na yaw awan ang Muslim ti panagkawas na. Imbag lakit din ta nakaro ti bartek ti kabit na nakailad iti sofa. Nakanganga. Permi ngamin ti bartek na. Ikagumaak nga igidagid ti tali iti imat. Iti iking ti adigi ang nangirakitan da kanyak. Bigatan. Nga maturog pa'y damang Brigida. Naginom da ngamin adway di rami. Nabarpartak na. Saan da kumapay ang makariing. Tadandanin samutan mapugsat ti tali nga igid-gidagid ko iti iking ti adigi. Aday ka. Nalukayan. Nagsakit ti imak. Nasugat san. Gapo iti panangigid-gidagid ko. Nagpigsa taurok mo. Dumandan ka dita. Tamatantanagak iti kama. Di ka man mga disturbo iti turog. Makaturog ak pala. Matantanagak nga ron. Tadimandan ka matunay dito ayan ko. Mang disturbo ka iti turog. Nasapa pala. Di ka nga ron agurok Makadisturbo ka iti turog. Saan ka ako manutikan sumanaw? Agpakaturog ka. Mapanak man langan dita sofa. Suron kon. Nayado mo ta. Nagsakit yung ulok. Si kalaang ayatin na sakit ti ulo na. Aday tan. Napugsat ti tali. Ngam nagsakit ti imak. Nasugat gapo iti panangigid-agid ko. Nairaman ang naigid-agid. Sapay la kumata saan da pa'y amakaring. Inayadak ti mangilukat iti ridaw ti salas. Tarumwara kon. Ano sa kun ti ut-ut ti imak. Makaruarak lakit ti. Nakariing ni Ma'am Brigida. Disturbo iti turog ti mapadisiyan. Tsak pakot ko ti. Masapul adi na maamuan ang napugsat kun ti tali. Ang sanggirak latta iti adigi. Akas la nakaturog. Anyapay dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggen. Tituloy te serye tayo ita alawas ang napauwan.
Pananglipot. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Merrill. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MTBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti seryeta yu ita alawas na pauluan. Pananglipot. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Nakariing ni Mang Brihida. Turbo, ito mga isbuak. Disturbo, titurog, di mapanitisian. Diyak akot-kuti. Masampul adi na maamuan anapugsat kun titali. Agsanggirak latta iti adigi akas la nakatulog. Nakaturog ang nakasanggir tilong ko. Nalipatak nga inihalis titali ti ima na kadagiti saka na. Tapno makaidda kumamat. Panawak manlangan. Inakit din maturog. Nasakit ti ulok. Hang oversamat. Naimbaglakit nin. Ta saan anadlaw ni Ma'am Brihida ang naging tuturog ka nakasanggir iti adigi. Isapay ko ma, ta saanin arumwal. Maturog ko ma, tapno makapanaw akon. Sapay nagpanaasan ti imak anasugat. Anya ka din ti madamag kadagiti pulis, Manong. Ada ka din nasaya at adamag. Nalaing aglimang na dya, Brihida. Ngam saan ngagnanayon ang may tarayan na tilinteg? Saan nga ta anak kaada yun? Inala na ka no ti alahas mo, kuna ni salod. Saan ngagnanayon na makalisi kunakmanan? Adan to pan nakatiliw ti awanan bain. Sapay ko mga rod, Manong. Kaasimot ni Eva, no adda iti puderda. Naganos kang nagsingpet na dya nga ubing. Anya nga tan tinaramid da kenkwana. Nasayaat ko man no pinagbalinda ang akatulong. Kasano, no dakas ti naramid da kenkwana. Nakaturo pa'y siguro da Ma'am Brihida. Awan mo't mga kuasimak di ta kwartudan. Inayadag ti Romal. Agdiretso ak amapan iti pulis. Masapul nga agtarayak. Ang mga numapuutan da rin wala. Taray Eva. Masapul ang makadano nak iti ayandag iti pulis. Tapno saan ang makapanaw ti asungot a Brihida. Agawa ak pa'y diyang taray. Hello, asino ka di daytoy? Hello, tatang. Cellphone ti pulis da ito eh. Nakiawag ak laang. Adaak ita dito ayan dagiti pulis. Sika ka ding agpayso dayta anak. Nabiro kan dagiti pulis. Nalibasak ti asungot a Brihida, tatang. Inrakedak ijay dagos da. Sige, umay kami dita presentaw anak ko. Imbaglakit din, tawan tinapasamakan ka. Urayan kayo dito'y presento, tatang. Mabutangak amag na iti kalsada, tawan kadwak. Ang mga numakita nakmanin ti asungot a Brihida. Dita ka laang anak. Saan ka pumampanaw? Pabantayan ka kadag iti pulis. Wan, tatang. Saan akong agawid aging gaadi kay kadwa? Sige, umay kami dita ka ninanang mo, anak. Agrubot kamain, urayin da kamay. Imbag tayo may kadito'y dagus ko. Adaawag na iti pulis. Anya ka di tinyawag dagiti pulis, Manong. Adda kano ijay ni Eva. Mapanak ijay. Umay kakadimat. Wan, Manong. Ado ti kayat ko adamagan kan kwa na. Intang arutan na. Uray sakit na dumat ti kayat ko amaamuan ken kuana. Nasarakan ka di dagiti pulis, iso nga adda ijay?
Jak paya mo. Basta inyawag ti pulis nga dayjay. Kamaudyanan na. Makita tayo matlaangan ni Eva. Ala, lumugan ka nga ruden tamapantan. Ay na, Eva, anak ko. Kulaklakit din di na ka makita. Kimutong ka. Napnapanam ka di. Inrakad nak ti asungot ani Brihida nanang. Imbag ata na ikagumaak nga inggidagit ti tali iti imak. Agdardara pa'y ti pungwa-pungwa anak ko. Nairaman an naigidagid. Ta iti likodan ti nakairiputan ti tali nanang. Anya ka di ti basol mo ka ni Ma'am Brihida. Apay nga inaramid na kan katikasta. Kaya't naamaamuan no sa dino ti ayan ni sir. Kanti ayan ti kahadiyero da nanang. Ay, una yan. Ngamapay nga'y akimutong ka. Di nakakadipakpakanan. Pakpakanin dakmat basit nanang. Ngam sa anak ang makaturog na imbag. Tanakarakudak. Nagdakas na talaga na ija babae. No daduma. Ialis na iti sakak ti tali. Ngam numalipatan na nga ialis. Jak makaid na. Tanakasanggirak mo't iti adigi ang maturog. Iti dahil tangay naramid na kin ka. Idarom mo, tasak ti makaamoy ti amin na magastos. Agyaman sir. Ita kuman nga adamapan ang pulis iti apartment da iti lalaki na. Agyaman unay. Tasan mo ngayon baga tinang ikabilak iti kahadiyero. Imbagaklatan nga impabangkuyo, sir. Nalaing ka, tasan mo ngayon baga. Ang mga ninnalan na kat adamot iti balay ti kahadiyero. Inyalis ko lang iti ayan na. Amok ngamin apanggap dang alaan, sir. Pagsugsugal dagayam iti lalaki na ti kwarta am alala na kada kayo. Anya pa'y tinaamuam iti kadami jay. Sabsabidungan da kayo, sir. Adda kas lapulbos nga ilalaok da kano iti kaninyo, tapno maidalit kayo. Nagdakas da. Idarom ko ida, agraman ti doktor akasabwat da. Paimbestigara mo ti doktor akasabwat ni Brihida, Manong. Talaga ang aramidak da ita. Saan sakti lokwanda? Amomot ni Eva ti inararamid na. Di na imbaga nga ospital ti ayan mo. Kandi na imbaga ti ayan ti kahadiyero. At dalang iti may saka ng iti kwarto iti balay. Tilaang ada iti kwartom tinaala na. Agraman alahas mo. Pagbayadak iti nangina da iti ababae, kastamat ti lalaki na. Ang mga naduktalan dati kaawan ni Eva. Kat pimanaw da iti nasaong nga apartment. Sapay ko mata saan. Napan mo tadagos dagiti pulis, apaman anay baga ni Eva ti ayan ti apartment da. Sigurado a kwartom ti pinagbaybayad da iti apartment ang nagigyanan da. Iso kanayo na rumuar iti na idalitak. Kanayo na mangalay ti kwarta. Ngam awan maramidak iti tanakapsutak. Masino kayo? Apay asimrat kayo latan iti dagusmi. Idarom kayo! Ano tinakay daruman nyo? Umay kayo iti presento. Tasong bata nyo amin ti darum kontra kada kayo. Darom? Anya ko darom? Ija itong presento ti pagpalawagan nyo. Pusasan na kayo. Apay a pinusasandak! Ayan ni Eva! Apay ngawan dito eh! Intayo na iti presento. Da kaya do. Angam ni, agor kay man. Apay pinakipuspusas dak. Lilang Brihida ti alam nyo. Iso tinangala ka ni Eva. Masapul akadwa ka iti pangipananda kanyak! Awan basol ko itilintag, sir. Nilang Brihida ti adda basol na. Adamat darum kontra kada kayo. Inagaw yu ti asawa ti akinasawa. Putno ka di asikaday tay, Steve. Naimbagang kan. Awan basol ko kan kay, Steve. Iawid na ko man. Awan na kay tibain. Kaya't nakpaya patayin babaen ti panang sabsabidong mo kanyak. Anya ka din ti sasawam, Steve. Kasano asabsabidungan ako nam?
Nangag amin ni Eva tinagsaritaan nyo apan ang sabsabinong kanyak. Saan ka makalibak? Kaduam lay ta ayop alalakim. Sana po no day ta, Steve. Saan ko alalaki da ito'y tao? Agdada talangarodan agdenden na kayo ti may nga apartment. Ibagang pailaeng asan mo alalaki. Gapo ka di, tada kami iti may sang apartment kat lalaki kon. Kasinsin ko da ito'y alalaki. Talagang ulbud ka. Ado ti basol mo. Isu malungsot kay ti pagbaludan. Saan ko mamatay, Steve? Di na ko mapaybalod. Isublim ti cellphone ko, bakit Brihida? Pati cellphone ko, indal-alampay. Awan amok iti magbagam a cellphone mo. Saan kan nga aglibak, bakit Brihida? Innalayo ti cellphone ko, anak kabulsa iti pantalon ko. Idi innalayo ti igatang ko kuma iti tinapay. Awan, kunak lang arudan. Idarum kayo iti illegal detention kan panagtakaw. Pangalaam kumamot iti aramatam nga agdarom, ha? Ni Sir Steve, ti makaam mo iti amin. Di na kumamot pa'y balod. Ni Conrad, tinangila ko iti cellphone mo. Agpada kayo ang managdakdakas. Gapo iti kinalaing yung agsugal. Isagmak yu ti bagbagi yu. Sinalbag ti kastoy. Lamok na kumakastoy ti pagbanagak. Sana nagsagmakin ka. Sinalbag ka kit di. Idi itid ko amin ang masapul mo. Nasayat ka. Itang awan maitid ko kastan ti bagbagam. Kasanon no may pantay di munti. Natagsan kaya makalabanan ti asawam. Ado ti kwarta kin kapit na. Sayang. Awan kayam sirbit kinagwapom tadinak matulungan. Dayta kinagwapom tinang isagmak kanyak. Namabalin, jak kaya ti mapani di munti. Awan inom kin sugali jay. Kasano aya maliklikan dayta munti? Uray agluwatay ti dara. Talagang ikarot na tinagbasulang tayo di munti. Babawi ko na si Mursurot kan ka. Sayang ti kinabak nang ni Steve. Tadjakon pa kay ranudan pa eh. Apay ka di apinayaban na kami dito'y balayo, sir. Kaya't ko agunggunaan ti anak yo. Gapu ta dandani na isagmak gapu kanyak. Anya ti kayat yo asawan, sir. Inala ni Brihida ni Eva, ta kayat na amamuan ti ayan ti kahaniero. Kasta ka di, sir. Saan ngay maga ni Eva? Nguray amo nang adda di ti balay ti kahaniero. Saan ba't amasapul agong gunaan tinasaya at anaaramidan, sir? Ngamlay ta ti may parbeng. Siya kon ti makaamoy ti panagadal na, aging gay ti makaturpos. Nagsardesardeng gaya, ta agtrabaho, sana ituloy manan. Kaya't na ngamin ti makaturpos. Ngamawan lang ngamin ti aramatan na akwarta, sir. Kindawag ngagtrabaho kayo laangan ni ti balay, tapno saanan ngagtrabaho ni Eva. Ag-eskwela, tapno may pamaysana ti agadal. Pinagbalinnak mat hardinero ni Sir dito'y balay na adakkel. Isumat laang amatangtangdanan ti agdalos dito'y hardin. Da kayo laangan at itangdanan na, tata. Ay, mabainak paikit din. Pagad-adalan na lang arudan ti anak may. Tangdanan na kami pay. Nasingpat ni sir, nang rona kadagiti nasingpat kan kuana. Ngam ni Brihida anang lipot kan kuana. Addan, ije pagbaludan. Dayjay ti maiparbang itikas kan kuana, tata. Agasam ta sinabidungan na ti asawa na. Nagdakas nga aramid ti kasjay. Timang lipot iti asawa. Ti panagtakaw. Kan ti panagpanggap iti dakas, iti salon at ti pada na taaw. Kanti panangalan na kan ni Eva, sana inkulong. Sapay naawanan ni Susan iti namnama, ang makita mi pa iti anak me. At dalagayam di tasidag nga inkulong ti managdakdaka sa tao. Kablawan ka, anak ko. Nakaturpos ka matlaangan. Agyaman ako, nay nanang. Baligi tayo amin dayto eh.
Kablaawan ka balasang ko. Nagunod mo ti tartarigagayam iti biyag. Agyaman ako, nay, sir. Gapo iti tulong yo. Nakaturpusak matlaang. Dakkel ko matipukaw ko. Naimbagam ka ni Brihida ti ayan ti kahadiyero. Dakkel ka di agatad tilinaon ti kahadiyero yo, sir. Dakkel, iha. Ha? So ayamanak unay ken ka. Tas situturan ka anang ibaga nga da iji bangko nga oreno iji laang balay tayan na. Saan nga min arumbang nga isugal dati kinabak ng iyo, sir? Ay tata, nakaturpos kan. Agtrabaho ka iti opisinak. Anda trabaho madagosan. Ha? Pudno ka di, sir? Puno tinangag mo. Sana baybay anti apo tinasingpet akasken ka. Manu samet dagiti managdakdakas. Ditan papagayam, tinagkibusan, ti serye tayo itaalawas ang napauluan. Pananglipo, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paglay. Musika, kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Kinapudno ken biag. Nainbag nga oras ti amin papagayam, inta ibasa ti Roma Kapitulo 12, versikulo 14. Dawatan yu iti Dios a bendisyonan na dagiti mangidadanes kada kayo. 1. Dawatan yu ti panakabendisyon da, asaan ket atay panakailunod da. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kanya. Nabanuga. Ay, gayam. Erwar ko ti alkansyak. Apag iso, siyak laang ita dito'y dagos mi. Lukatakon da ito eh. Amok, adumot dagiti paper bills nga inayon ko dito eh. Ayan nga'y dagiti paper bills. Kan madlaw abim masit ti kargana. At dalakit di agal ala ajak amo. Awanan dagiti nagrigrigata. Anda akon, mama. Nasaya ata si mangput kananak ko. Rudy, si kakaditi agal ala kadagiti coins kan paper bills iti alkansyak. Ha? Saan, mama? Saan na siya? Asino nga rin tagal ala? Diyak amo kadama ng karlakan manang sunya, isuda mo ti kadwa tayo dito'y dagos tayo. Isuda nga ta. Una yan, ti aramid na. Kakaasi ak amapan makipurpur diya. Ngam takawan dakpay. Anya? Nakurangan ti karga ti alkansyayo, manang Joy? Kasta nga rod, jak amuno asino ti agal ala. Awan mati amok. Ni Sonya, no adam mo na asimrek dito eh. Ay, pasim. Awan pulos amok iti data. Asino nga rod ti agal ala? Amangan no ada sumsumrek dito kadagiti ka board mates tayo. Anya? Asino kumamot nga iti sabali ang mangala? Kat isudala ang matadwa ti kadwayo dito'y dagosyo, mama. Wan nga rod anak ko. No jak agriro, 5,000 ti karga ti alkansyak. Anya? Ay, sayang. Apay ngamin ang mangala kayo pay lang iti kadwayo dito'y. Mayat kuma, no da kayo lang ti adda dito'y. Idi pay laakayat ko ti agsolo iti pagdagusan. Ngam nanginamat nga rod ti abang amabayadan iti makabulan. So amay metmet laang no adda kadwak. Tapno pagbibingayan mi ti mabayadan. Ay unan niya. Ay,
Apay adi kay ngamin umay ijay paggigyanak abalay daan ti sali. Ta ijay tayo aminan. Nagadayo nga rod mo't ijayan ako. Napya dito'y taasidag iti pagtrab-trabaho. Uy, Carla! Apay asuk-sukitang matanday na alkansya! Tagtagari. Di ka danag. Taibingayan ka. Si kagayam tagtaktakaw, Carla. Sanya, balagan ka. Di mo ibagbaga asyak ti agal-ala iti kwarta. Naawatam? Sige. Diyak agi pulong kan ni Manang Joy, Carla. Nasayaat. Awan ngamin kwarta kita. Awan pa'y allowance ko. Sanya, imbag man ta inuray nak ditoy. Apay ka di, Carla. Mapantagumatang iti merienda ta di ta school canteen. Si Kati makaam mo. Mano aya tinasukit mo akwarta iti alkansya ni Manang Joy. Hoy, tangiwat mo. Amangan na damakanggan ka. Pudno man. Di ka lamasyan kan kwa na. Ulit-ulit matan asuk-sukitan ti kwarta iti alkansya na. Awan nga rod kwartak. No kayat mo. Agsukit kamot iti alkansya. Anya? Sana bali. Tanagagat mo't amakipordiya iti inaldaw. Adan tumatla kasukat ti kwarta na anapukaw. Apay ngay, nakurangan manin ti alkansya. Ha? Kasano nga muyo ang nakurangan? Kat di yung matlinukatan. Timtimbangak ngamin, sakbay ang mapanak ag trabaho. Ha? Ita, natakwatak ang nakurangan titimbang na. Ang mga nudama ng karlakan manang sunya ti agal-ala. Payman tapaliiwak idaan na imbag. Tumat. Awanan load ko. Naibusan. Asino aya tinag-text? Tika di man ng textmate mo iji Davao? Ha? Agsubliak bait ijay dagos tayo. Anya ti aramida may jay. Mapan mo man ng sukitan ti alkansya ni Manang Joy. Taam mom abisi iji pakipordiyaan na ita. Kapilitan na kastaa. Awan nga rod igatang ko iti load. Makamu ka. Ngam niya, ibingayan naktumat iti paglod ko. Wan, anya ka ka di. Basta di nakipulpulong, tagod wata. Manang Joy? Oh, apay ang nagsubli ka. Half day ka diti klase yu itang, Carla. Saan, Manang? Adala ngamin nalipatak. Anya ko matinalipatang. Jay cellphone ko, ay notebook ko, kuna kuma, Manang. Agpudno ka man, Carla. Asino kada kayo kinison niya ti agal-ala iti kwarta iti alkansya? Ay, jak amo day tang ibagbagayo, Manang. Awan ti amok dita. Sige, tagsubliak mo't ladagos iti pagadalan mi. Maladaw akon. Amom ka di. Nadlaw ko akurang manente adda iti alkansya. Kwa Manang, pasensya ka yun. Ngam talaga nga awan amumi iti day taabanag. Dita ka yun, Manang. Diyos ko. Adda ak manan dito'y sango ti altar mo. Tapno dumawat iti pamakawan mo kadag iti nagpasulak. Kat ikamang kumatkan ka. No asino man tagtaktakaw iti kwartak. Kat dawatak ngagbalbaliw kuman. Makonsensya kuma. Kat agbabawi iti dakas nga aramid na. Mama, di yung lakit inlunod no asino ti agtaktakaw. Tapno gunggunana. No idi, kasta ti ugalit. Saan itan? Gaputa adda Diyos a pagserserbyan tayo. Baliktad ti mapasamak. Imbes nga ilunod mo, wenno balsam, dawaten tayo ti bendisyon ti Diyos. Tapno agbalbaliw da kat agbabawi da.
Da kayo matgayam, nana. Ay, Sumrag kayo, agyaman na balasang ko. Ni Carla nga'y. Ay ko, nana. Awan da pa'y mat. No kayat yu, urayin nyo laangan. Ay, agdardarasak ngamin balasang ko. Kasta ka di. Umay ko la ito dahi allowance na. Amok, awanan kwartana. Ang gaputa awan pa'y. Ibatik lakan kan, balasang ko. O sige, nana. Siyakton ti makaamo amang tadkin ni Carla. 7,000 a pisos amin daytoy. Ibagam tagumatang iti abastuna. Ay, wala na. Bayan nyo. Itad kunto nga itad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yes! Wow! Much money ka ita, Carla. Uy, ikanak man mat. Saan ang madawad-dawat ti kwartaan niya? Naimbag ka pa'y. Taintid ng ti allowance mo. Ngam siyak, awan pa'y. Ay kat aganos ka Sonya. Addan tumatkan ka no umay ni apong mo. Ni apong ko pa'y ti kulam. Kermot day jay iti kwarta. Kanayon akuran ti allowance ko. Manang Joy, tinakaw dati kwarta nga intadyo kanya. Anya? Nangikabilang ngamin aya. Inkabil ko lang matitibol sa tibag ko. Ngam idi kita awan matan. Anya? Kasto'y gayam tirik na ti matakawan iti kwarta. Nagsakit. Sino nga tatinang takaw iti kwarta? Ad-adapay ang nasakit, no tinagbamban nugam akwarta ti takawan da. Naimbagkan ka, taintad dalaan. Nasakit tinakam ko. Diyak pa yun makapangan iti usto, gabi tinapasamak, manang. Maamuwag to lang, tapag ikarwak. Di mo itulok nga isuday tatimangtad kan ka iti dakas asaong. Di ka agilunod. Taawan ti tao a perpekto. Kasayaatan kit di kat idawdawatam iti Diyos. Abindisyonan na no asino man day tao. Karkarulaang nga umapoy tiriknam. No nayonam ti dakas iti may sapay adakas asao. Wano anya dita? Amom, siyak, diyak matkat inlunod tinagtakaw iti kwartak idi. Dinawat ko laang, asapay ko matagbalbaliwan. Tapno sumardengan ngagtaktakaw. Sayang ti 7,000 a pisos nga allowance ko kuma. Carla, Siguro, dahito ti supapak ti panang taktakaw ko iti kwarta ni Manang Joy. Madigayam ti agtakaw, Sonya. Tay ti udi na, apitam matla ti aramid mo. Iso nga agbababawi akitan. Iso asika, Sonya. Di kag taktakaw. No di mo kayat, nga apitam tumat ti madi nga aramid mo. Ala, tapno ad allowance mo, pabuludan ka ita, Carla. O, adto'y ti 3,000 a pesos. Day tapay lang ang timaitid ko. Ay na, agyaman ako na, Manang Joy. Nakaimimbag kayo. Ar-aramidak lang ti kabailak a maitulong kan ka. Sige, Manang. Pabayadak tumat lang, daytoy ka ni Tatang. Natamag kaw, anapukaw ka no ti kwarta ni Carla nga inted ti ama na kenkwana, Sonya. Lolo. Agpudno ka kanya kapok. Amamukan. Isublim ti kwarta no sikat tinangala. Sana siya, Lolo. Mo pa'y sino tinangtakaw iti kwarta na? Ulitak nga ibaga. Dakas ti agtakaw, apo.
Tinapnag ko ti kwarta iti dalan. Anya dayta natin nagmo, Sonya, apo. Ay, lolo. Adda kayo gayam di ta malikuda. Itay pa'y asar sarunuan ka. Kwarta mo't gayam dayta. Ikwa, lolo. Nagadumatan dayta a kwarta, apo. Ay, agawa mapidutin dagita. Taitayab ti angin ti daduman ay. Wan, lolo. Imayak, tao may ko isubli ti kwarta, Carla. Ha? Nakita nga ado ti kwarta ni Sonya. Iso a pinagpudnaw, kat imbaga na nga iso tinangala iti kwartam. Anya? Naaramid kanyak dayta ni Sonya? Pasensya mo kumanti apo, Carla. Sa nabalay, tay subli kon titinakaw na ken ka. Uray na yunak pa, ino iso ti kasapulan. Ay, uray saanan, Lolo Lucio. Umanayan nga isubliyo kanyak ti kwartak. Agyamanak no kasta apo. Kat ulitag, sa akon ti agkidkid daw iti pasensya. Agtatakaw gayam day di ason niya. Iso siguro ti mang suksukit iti alkansyak. Una yan ti aramid na. Manang? Iso arumbang laang asuminan iti pagyanan. Saan mo't gayam amapagtalkan akadwa? Kwa... Saan ko matkit ti nakita? Ngam gaputan na doktalan ti aramid na. Kasla adda pa nagduadwak ken kuana. Sapay kumataag na kaman. Dakes nga aramid ti agtakaw. Ni, abay day ti akwarta. Nagadun samot day ti Carla. Husto laang dayta, Manang Joy. Ay na, 3,000 lang timpabulod ko kan ka. Saan a 7,000? Kwa Manang, dayta surok na kat. Kat anya? Di kay ko magumurgura Ang adda ipudnok kada kayo, Manang. Anya dayta? Siyak tinang suksukit iti kwartayo. Anya? Wen Manang, saan ani Sonya? Isu arumbeng lang aso katak titinakaw ko akwartayo. Anya? Pakawanan na ko Manang Joy. Naamiris ko itan, ama diti inaramid ko. Iso nga, sukatak titinakaw ko akwarta. Pagbababawiyak ti amin, Manang. Iso ang nagpudnoak, tadyak makaid na. Saan ka akagura? Maragsakan akpay di ata naka-amiris kan, Carla. Gaputan na padasak ti karirik na ti matakawan, Manang. Numabalin, jak kayat ang maulit ti kasjay ang napasamak kanyak. Iso nga agbalbaliwak. Agyaman nak, Diyos ko. Maragsakan nak. Tanatong palti kararag ko para kan ka, Carla. Ikarik, Manang Joy. Jakton ulitin ti inaramid ko. Anyaman nga imula tayo, isumatla ti apitin tayo. Ngarod, agmula tayo iti kinaimbag, tapno agapit tayo mat iti kinaimbag. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Eliesha Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Dributazo. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami itin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin. Dalan, kinapudno ken biag. Na inbag nga oras yu amin papagayam, inta ibasa ti Aramid, Kapitulo 20, versikulo 35. Ti kastoy impakita kada kayo ababaan iti napasnek a panagtrabaho,
masapol at tulungan tayo dagiti nakapoy. Laglagipon tayo ti kinuna ni Apo Jesus. Nagasa ti mangted, ngam ti umawat. Papagayam, intay denggan ti maysapay apakasaritaan, amay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno Candia. Kumusta, Densyo? Kumusta ti panagadal mo? Nasaya at mat, sir. Sir manen. Manong kunamlatan kanyak, Densyo. Uwan manong. Kasta. Oh, masapol mo kan iti allowance mo ita. Ibagam lang tay kang ka. Kasta nga rod manong. Adda ngamin babayadan me, katawan kwartak. Sige. Ibagam, numano ti babayadan nyo. Tay kang ka. Agyaman ak manong. Ala, say-sayatem ti panagadal mo Tapno makaturpos ka, Densyo. Uwan manong. Asino mananda ito'y abisitam, manong? Ni Densyo, Mariel. Kat, anya ter aramidam dito'y? O may kadumawat iti kwarta iti kabsat ko? Tapno ibagakan ka. Saan unay abak nang ti kabsat ko, Densyo? Mariel. Unay kalakid din aya, Mariel. Tapno ibagakan ka. Siyak tinagboluntaryo apagadalik ni Densyo. Takayat ko atulungan. Ano niya? Sa nga pulo da nga kakabsat. Kat iso ti kalaingan kadakwada. Awan mo ti mabalin dagiti dadakkel na. Tapno ituloy na kumati panagadal na iti sekundarya. Kat? Siyakon Nagboluntaryo ak amang paadal kan kwa na. Anya? Day takit din ti pangigastusam iti kwartam? Mariel, kayat kumati tumulong iti padak a tao. Iso abay anak kuma. O di tangdanam latan kas babaunam? Ha? Agpaadal kakit din iti di mo kapkapin ano? Manong, numakalpasak iti panagadal ko iti sekundarya. Sumardengak pa ilang agadal. Ne, apay nga Densyo? Agsapulak iti trabaho mabalin ko asarkan. Di mo kaya agtuloy iti kolehiyo? Saanan? Dakelan at tulong yu kanyak ti panang paadal yu kanyak iti sekundarya. Ngem sayang no di mo ituloy. Uray 2-year course lang. Nakababain matlaw na yan. No ituloy ko pa iti kolehiyo, manong. Napanunot ko. At magastos yu para kanyak iti dayta a kurso. Itadyulaangan iti sabali. Sige. Makamukang rod no iso ti kayat mo. Mangsapulak nga rod iti sabali pa'y apagadalag. Densyo, mano kayo kadi amin apagad-adalan ni Sir Romeo? Balay, talo kami amin, manang Telma. Kasta kadi? Talo kami at taga dito'y lugar tayo. Jack amo, no adda pa iti sabali a lugar ti matultulungan na. Managtulong at talaga ni Sir Romeo, anya? Pudno day tamanang. No kasta kumaamin nga adda mabalin na iti biyag. Nasayaat kuma. Wen kumaa, tapno saan lang aday ta dumawdawat iti bendisyon. Wen no, kwarta da ti urayan da. Mangted damot iti tulong Tay kunada iti Ingles. Share your blessings. Wan nga rod manang. Tamay mayat matlaang tay tumulong. Ngam tay umawat iti tulong. Mama, bagbagaan nyo man day jay akabsat ko. Apay aya ti kabsat mo, Mariel. Imbes ko mga idulin na ti kwartana, ibelang nakit din. Anya? Apay ko mga ibelang na? Saan kumat nga ibalbal lang ti kwarta ka? Romeo. Itultulong ko kadag iti marigrigat. Oh, matlagayam. Mas dahawak mat ano ibelang na, Mariel. Isumitla ti turong day ta, mama. Ngamin, sayang ti kwartana. Sana sayang. Tatumultulong akmet. Kat, responsibilidad mo nga rod ti tumulong no bilang. Day tamang tadlaang iti kwarta iti sabali at tao. Sana parikot day ta kanyak.
Tati panangited, mayarig matla iti panagmula. Anya? Ha? Da kayo, mama. Anya ti makunayo. Sa bagay, no ti panangted kat mayarig iti panagmula, ay nasaya at mat. Tano mabindisyonan kat agbungan to. Oh, di ado, ti maapit mo. Anya? Gumatang kayo iti prutas, sir. At abukado sa bahakan pinya. Sige man nga rod, gumulpiak man, taited ko kadagiti ubing. Ayun sir. Sige, agpili kayo laeng. Tay kilaw. Ni, apay ngay. Nabasamet. Ay, pasensya kayo na, sir. Ay, naabutan ak ngamin iti todo iti dalan ko. Uray kumamat nga rod no at dawiting sida paglinungak. Ang amawan mat. Kasta ka di. Ay kat, ag-request kayo akin ni Apo Kapitan. Ibagayo akasapulan nyo timadan iti waiting shed a paglinungan wano paginanaan nyo. Ay, uray bubungkan upat apos tila kumano iso. Awan mat, sir. Kan may sa, sigurado nga aguray kami pa'y iti mano atawan. Sa bagay, siya kung timang Ted iti pagposte kan pagbubong nyo, iti aramiden nyo a waiting shed, tata. Ay na, agyaman kami unay no kasta, sir. No kasta, adda inted ni Sir Romeo apang bubongyo iti aramiden nyo awaiting shed, Tata Elias? Adda balasan ko. Kasano ngay, no addan to aramidan ti barangay tayo? Ay kat, siya kun akano ti mangala. Kukwakon ti inted ni sir. Talagaan nalaing amang tad ni Sir Romeo. Nang runa no amo na akasapulan ti masaknan. Awan ti makunakan ni Sir Romeo. Taam mo na tumulong kadagiti agkasapulan apada na atao. Pudno dayta, Tata Elias. Kinapudno na. Talo nga estudyante ti pagad-adalan na. Ay, kastaya balasang kaw. Ay, talaga nga rod ama nagtulong ni Sir Romeo. Anya ti mangmangag ko asayang gusan? Nagi-donate ka manan iti yero a para bubong ti aramid a waiting shed? Kat, anya ti dakas iti dayta. Ay namanong anya tinaknakan mon, takasta kamatan, sayang ti kwartam anya. Apay, gobyerno ka? Tapno si katimangtad ti kasapulan da. At dayta ka manan ako nak, Mariel. Bye-bye anak kadilatan. Anya ka di dayta. Anya ti di yun nagkinawatan. Diya mo man iti daytoy a Mariel. Kanayon naklatan akong kontraen. Mariel. Ay, masurunak ngamin iti aramid na, mama. Nagrigat to pa'y tagsapol iti kwarta. Mapanala ipadpadawat iti asino man. Bayamon ti kabsat mo, taday ti pakaragsakan na. Tata Elias, papanan nyo? Nagdudo mamut a prutas day taawit yo. Ay, mapanak man di balay da Sir Romeo. Mapanyo lakwan iti prutas? Ay, saan? Ited ko alibri dagitoy a prutas kan kuana. Anya? Ay na, kasla baliktad tata. Retired teacher itan ni Sir Romeo. Ada kwartana, tagpenpensyon, Tata Elias. Isuda ko makit di timangtad kada kayo. Taadot kwartada. Ay, amumi dayta. Ang kayat mila ang tagsubad kuma iti kinasaya at nakadatayo. Taisaw, timay sa at timulong kadatayo ide. Ha? Nang runa,
kas jemat adi nang asawa. Tapno adda ko mamat ti makuna a pamilya na. Saan nga agmay-may sa laeng iti balay na. Nasayat met, ta nakapasyar ka. Nabayag basit adi ta nagkita, Tata Elias. Iwan nga raw, sir. Nabayag basit adi ta nagkit-kita. Ne, agduduma pat aprutas dagita imad mo. Ay, uwan. Ay, prutas na ito para kada kayo. Kahit awan bayad na. Agyaman ak unay. Tidak duma prutas. Inted dagite karubak. Takayat da amang tagkada kayo, sir. Kasta ka di. Ay katagyaman ak nga rod Tane, jak unay makapapan ijay ili. Gapo ka dagiti an-anayak. Marigatan ako na magna. Ay, awan nga rod, sir. Tanay, naka-wheelchair kayo. Ay, awan nga rod. Barang umimbagak tumatlaeng. Ay, umimbag kan tumatlaeng, sir. Papigsaam kumati pa kinakamaw. Ayanda nga, dagiti tattao at tinultulungam ide manong. Mariel, Ayabam idaa, tay suda titangdanam ang mga sikasukan ka. sana nasakit tinakam ko. No didak man tulungan ita. Gaputawan iti panunot ko ti agsingir kadagitin tultulong ko. Day taket nga rod. No kumaindulin mo ti kwartam, o di adda kumabusbusam ang mga ala iti private nurse ang mga sikasukan ka. Tano siya, busy ak ije balay. Mariel, Iso ano mapan kan tumanen agpa-therapy. Jayton may nga anak ko, timang kadwakan ka, manong. ala, agyamanak, Mariel. Densyo, si kamit gayam dayta. Kumusta kan? Nasaya at mat, sir. Intuloy ko tinagadal iti kolehiyo. Kahit babaan iti kaasi ti Diyos. Nakalpasak. Kat may saak itan kadagiti nagbalin an Navy Seal. Very good, Densyo. Congratulations. Isumot lagayam anabayag at ika nakit-kita. Awan mo't tandamag ko may papankan ka. No siyak, sir. Kanayon ko adamagen no kasano kayo matan. Iso nga idinaamwak nga adan-an na inyo. Imayak adagos ditoy, idi nakabakasyonak. Kasta ka di. Ay kat agyamanak Awan gayam. Nasabat ko dagiti padak idi anatultulungan nyo. Kat napagnunumwan mi at tulungan da ka iti panagpaagas yo. Ay na. Aggastos kayo pailaeng. Awan anyaman na, sir. No saan aga po kada kayo? Saan kami kumaan nakapagadal? Sana nga agsingsingir kadagitin tultulong ko iti Densyo. Engam no day tati kunayo, ay katakkalunay apagyamanak. Agyamanak, sir. Kayat ko. Yalaan kayo iti private doktor yo. Tapno damang tamin kada kayo. Saanen, kababain mat unayen, Densyo. Di ka agdanag, sir. Kan hindi kay agbain kanyak. Tada ito'y abanag. Nagsaritaan min iti asawa ka. May samot lang nga doktor. No kasta, addan pamilyam, Densyo. Taga-anumat nga itinagbalin nga asawam. May nga Amerikana ti asawa, sir. Kat adamot tan talungan nakmi. Nagsaya atin. Asinsado kagaya man, Densyo. Sir, awan ragsak ti progreso, nubukbukudan. Isu nga awan kas iti tumulong kadagiti agkasapulan. Tata Elias, papanan nyo? Ay, kaduak man dagiti kaaruba. Mapan kami di tabalay da sa Romeo. Kaya't da kano matapasyaren ken makasarsarita. Nagswerte mo tan ni Sir Romeo. Talaga nga adu ti mapan mang pasyar kon kuana. Agsisinublat ti mapan di tabalay na. Talaga kasta balasang kau. Managtulong amin ni Sir Romeo. Ket adulat tamat ati makalagip kan kuana.
agpapan kanyak. Iso nga idin na minsan na napanak iti balayda. Ay na, nakitak anakaad, ado ti makan. Kastamot tan iti prutas. Ken, adda pa yung tinangbayad iti pribado a doktor na. Ay kasta. Ay na, nagimbag man no napanunot dati kasta. Jack pagarupan, akas jay kapatid ni Sir Romeo kadakwada. Nasaya ta imay ka, Mariel. Alam dagiti daduma a prutas. Jak makan amin dagita. Matadail. Sobra matinyig da. Manong, imayak. Tasyak ti may sa mga sikasukan ka. Diyak kayat nga dama ko na dagiti tattao kanyak. Mariel, di mo't busy ka di balayo. Sana bale, tadamat ang pribado a doktor amang tamtaming kanyak dito'y balay. Manong, Pudno anaimbag ti Diyos. Gapo tadyak ni namnama, ngagsubad kanyak dagiti natultulungak. Ket sob-sobra pa itit itadda at tulong ita. malagip ko tinako na day di mama. Anasaya at ti agmula. Tano agbungan to, ado ti maapit. Banag anasay-saya at ngam ti agururay tayo laang iti awaten tayo ama itan. Husto ka, Mariel. Katagyaman akta na amiris mo dayta. Wan mano, isong agpaimbag ka ha? May mimbagan akong iti sakit ko. Mayaten ko namat ti doktor ko. Isong agyaman ak iti Diyos, tayo ni kanak iti may kadwa agundaway nga agbihag. Maragsakan ak nga rod no kastama no. Kat pakawanan na ko ma. No anyaman dagiti nagkurkurangakan ka iti kalabas. Idi pa'y lang nga napakawan ka, ading ko. Agyaman ak mano. Ita, sursuruak mat ti tumulong. Tapno addan tumat maapit ko aso papak na iti kamaudyanan na. Nasaya at dayta. Ngam ibagakken ka. Ti tumulong saan kuma amang namnama iti kasukat na. Ti pangpangrunam kat ti pamatim iti Diyos, Mariel. Nagasa ti tao asipupuso at tumulong, tas tupapakan to ti Diyos iti odina. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Ana itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno kendiag. Insurat para iti radyo ni Eliesya Tumlid. Iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, the MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Agyaman kami itiin kay panang tarabay, na inbag nga oras kada kayo amin.